Wa anil imami Malikin lan kacerita saking Imam Malik radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anhu ing Imam Malik. Kala matur sapa Imam Malik, innama lam yara angin pestine ora pisan-pisan kena den tingali sapa Allah fid dunya ing dalem donya iku li annahu krana sak temene Allah bakin iku zat kang langgeng. Wala yara lan ora kena den tingali apa al-baqi zat kang langgeng bil fani kelawan kefanaan. Fa idza kana mongko ari kalane ana fil akhirati wa idza kana lan mongko ari kalane ana apa fani iku fil akhirati ing dalem akhirat. Warosaku lan den paringi apa al-fani absoron ing pira-pira peninggal bakiyatan kang langgeng ro'a mongko bisa ningali sapa alfani albagi ing dan ingkang langgeng bil bagi kelawan langgenge yaro. Pendapat Imam Malik tentang kenapa Allah tidak bisa dilihat di alam dunia itu karena Allah itu zat yang kekal atau yang al-baqi, dan tentunya yang kekal itu tidak akan bisa dilihat oleh yang fana, karena sifat manusia ketika hidup di dunia itu adalah fana. Lalu kenapa kok ketika di akhirat kok bisa dilihat? Itu karena ketika kita di akhirat dan masuk surga itu kita diberi rezeki oleh Allah penglihatan yang kekal, sehingga dengan penglihatan yang kekal tersebut atau yang bagi tersebut kita bisa melihat zat yang kekal atau bisa melihat Allah Subhanahu wa taala al-baqi. Itu alasan melihat Allah di akhirat. Berarti sampai kapanpun kita tidak akan bisa melihat Allah dengan mata kepala selama kita masih hidup di dunia. Kalaupun ada yang bisa melihat, itu memang keistimewaan yang diberikan oleh Allah, yaitu itu memang anugerah Allah, karena kekhususan itu diberikan kepada Nabi Muhammad SAW, dan tidak menutup kemungkinan kalau Allah menghendaki ada yang diberi penglihatan seperti itu. Tapi sifatnya tentu lebih lama Nabi Muhammad SAW. Jadi demikian penjelasan tentang penyebutan Baitul Muqaddas dan tentang melihatnya Nabi Muhammad SAW, yaitu melihat Allah Subhanahu wa taala. Jadi beberapa pendapat ulama yang menyatakan bahwa Nabi memang mempunyai keistimewaan, diberi anugerah oleh Allah bisa melihat Allah secara langsung dengan kedua mata kepala. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga lantaran ngaji ini kita diberi tambahan ilmu oleh Allah, ilmu yang disertai hidayah, semakin hari semakin bertambah ilmu dan hidayah, dan semoga guru-guru kita, orang-orang tua kita senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga lantaran ngaji ini semoga bermanfaat fid dunya wa dunya wal akhirah. Akhirul kalam, ihdinas shiratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala matur Asy-Syaibani sapa Imam Syaibani fi qasidatihi ing dalem qasidah Imam Syaibani min bahri tawili saking bahar tawil. Rupane qasidah wa kullu nabiyyin khassahu bi fadilatin wa khassa bi ru'yahun nabiyya Muhammadan wa kullu nabiyyin lan utawi saben-saben nabi khosohu iku den tertemtokake sapa kullu nabi bifadilatin kelawan pira-pira kautamaan, wa khosolan den khususake biru'yahu kelawan ningali Allah
sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad dan rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala ainun mongko ora ana mripat fid dunya ing dalem donya taro iku ningali apa ain hu ing Allah likaulihi krana dawe Allah siwal Mustafa sakliyane Kanjeng Nabi Muhammad al Mustafa. Ilkana krana sak temene krana anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil qurbi kelawan den parekake ufrida dan istimewaake sapa utawa den ijenake sapa Kanjeng Nabi Muhammad al Mustafa. Jadi dari qasidah Imam Syaibani ini jelas menggambarkan bahwa setiap nabi itu mempunyai kekhususan atau mempunyai keistimewaan masing-masing. Nah, keistimewaan Nabi Muhammad SAW adalah bisa melihat Allah secara langsung. Nah, kemudian di dalam dunia ini tidak ada yang bisa melihat Allah dengan mata kepala kecuali Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, karena Nabi diberi keistimewaan dan kedekatannya Nabi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari penjelasan dulu sudah jelas bahwa keistimewaan Nabi diantaranya apa? Penyebutan Nabi Muhammad itu menyertai penyebutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal muradu tekang den karepake biqaulihi kelawan dawe Imam Syaibani liqaulihi maring dawu rupane dawu liqaulihi wa iku utawi liqaulihi qauluhu ta'ala iku dawe Allah Ta'ala la tudrikul absaru wa yudrikul absaru. La tutriku ora bisa ngliputi ing Allah al absaru apa pira-pira peningal. Wa wahale uta Allah yudriku iku ngliputi sapa Allah al absara ing pira-pira peningal. Jadi yang dimaksud dengan liqaulihi dalam qasidah tersebut itu la tutrikul absaru wa yudrikul absar. Yaitu semua yang bisa melihat itu tidak bisa meliputi Allah, atau dengan kata lain tidak bisa melihat Allah, tetapi Allah bisa melihat semua mata yang memandang. Wa marru'yatu fil akhirati lan anapun utawi ningali fil akhirati ing dalem akhirat faya mongko iku utawi ru'yatu fil akhirah jaizatun iku wenang aklan mungguhe akal, wajibatan tun wajib syar'an ing dalem syara. Qala matur Asy-Syaibani sapa Imam Syaibani. Nah, adapun melihatnya orang mukmin, melihatnya Allah oleh orang-orang mukmin di akhirat kelak itu boleh. Jadi hukumnya boleh, secara akal boleh atau bisa. Jadi setiap orang yang beriman yang masuk surga kelak nanti akan melihat Allah dengan mata kepala. Secara syariat hal itu wajib. Itu menurut syariat. Jadi boleh secara akal, menurut syara wajib. Qala matur Asy-Syaibani sampai Imam Syaibani, walakin tarahu fil jinani ibaduhu kama sahha fil akhbari narwihi musnada. Walakin lan tetapine taro ningalihu ing Allah fil jinani ing dalem pira-pira swarga ibaduhu sapa pira-pira kawulane Allah. Kama kaya katerangan sahha kang benerake fil akhbari ing dalem pira-pira hadis. Narwi kang padha ngriwayatake. Sapa ulama ing hadis musnadan kelawan
den sandarake. Nah, pendapat Imam Syaibani lagi itu nanti yang bisa melihat Allah di dalam surga itu adalah hamba-hamba Allah. Jadi hamba-hamba Allah tersebut akan melihat Allah di dalam surga seperti yang telah dijelaskan dalam hadis sahih yang penyebutan riwayatnya jelas. Qala matur Al-Hamzawi sapa Imam Hamzawi waru yatuhu lan utawi oleh ningali ibaduhu ing Allah Ta'ala fil akhirati ing dalem akhirat iku bikuli juz'in kelawan sekabehane anggota awak ala tahqiqi ing atase pendapat kang bener. Nah, menurut Imam Hamzawi ibaduhu atau hamba-hamba Allah nanti lihat Allah di akhirat itu dengan semua anggota tubuhnya. Jadi pendapat yang benar, semua anggota tubuh kita nanti akan melihat Allah, melihat wujud Allah kelak di dalam surga. Itu. Qauluhu yudra. Qauluhu tai dawe Ki Nazim yudra rupane dawa yudra. Iku takmilatun nyampurnaake apa yudra lil baiti maring bait. Qauluhu hatta ra'an nabiyyu rabban. Qauluhu utawi dawe Ki Nazim. Hatta ra'an nabiyyu rabban. Rupane dawa hatta ra'an nabiyyu rabban. Iku wakana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaro iku ningali sapa Rasulullah ing robban fi kulli marratin ing dalem saben-saben ambalan mimaratil murajaati saking ambalane baline Kanjeng Nabi. Jadi yang dimaksud dengan ro'an Nabi Rabban itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap langkahnya. Jadi ketika Nabi mura'atul muraja'ah, yaitu kembali lagi dan kembali lagi dalam minta keringanan yang asalnya 50 waktu tadi menjadi 5 waktu, itu terus melihat Allah. Waruyatu utawi oleh ningali Kanjeng Nabi Muhammad SAW bil aini kelawan meripat fit dunya ing dalem dunya yaqotun kelawan saknalika yakotan kelawan saknalika maksusotun iku den tertemtokake apa ainul yaqotun bihi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Allah secara langsung dengan kedua matanya, itu adalah kenikmatan yang khusus untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Walam takok lan ora pisan-pisan tumiba apa ru'yatu bil aini fid dunya yaqotan li ghairihi maring liyane Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Adapun melihat Allah dari dunia secara langsung itu tidak dimiliki oleh selain Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa seperti itu? Karena itu khusus untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa in jazat lan senajan wenang apa
ru'yatu bil ain li ghairihi maring liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aindon hale maneh ai nabiyun wa rasul. Aklan kelawan akal. Biarpun melihat Allah itu dibolehkan. Jadi setiap nabi dan rasul itu mempunyai wewenang melihat Allah. Secara akal itu dibolehkan karena Allah itu zat yang al-dhahiru. Jadi jelas bisa dilihat. Tapi tidak semua orang diberi keistimewaan seperti itu. Alasannya li anallaha krana setuhune Allah taala halim maha luhur sapa Allah maujudun iku zat kang wujud. Wa kullu maujudin lan utawi saben-saben kang wujud yasihu iku sah. Apa ayura ing ento den tingali apa maujud. Apa kullu maujud. Alasannya tadi. Jadi setiap orang itu mempunyai wenang atau mempunyai hak untuk melihat Allah secara langsung dengan matanya. Tapi tidak semua bisa melihat. Alasannya kenapa kok boleh semua orang bisa melihat? Karena Allah itu maujudun. Zat kang yang wujud, zat yang ada. Dan setiap yang ada itu jelas berhak untuk dapat dilihat. Nah, kenapa kok kita tidak bisa melihat? Itu karena kita masih memiliki hijab yang berupa kesalahan dan dosa, baik itu sengaja ataupun tidak sengaja. Dan hati kita itu masih banyak kotoran. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu liqudsin. Qauluhu utawi dawe Kyai Nazim liqudsin rupane dawe liqudsin. Bimakna ila iku kelawan nganggo maknane ila. Jadi liqudsin lamnya itu bimakna ila atau liqudsin maring Baitul Maqdis. Kaqaulihi ta'ala kaya dawuh Allah Ta'ala. Kullu yajri li ajalin musamma. Kulun utawi saben-saben perkara yajri iku lumaku apa kulun li ajalim maring titi mangsa musamma kang wis den tentokake apa ajal. Jadi lamnya li ajalin itu bimakna ilah. Wal qudsu utai kudus bisukunid dali kelawan kasukun dali. Dadi al qudsu lil wazni iku krana wazan. Qala den tuturake fil misbahi ing dalam kitab Misbah. Al-Qudusu utai lafaz Al-Qudusu pindho mata ini kelawan kandoma huruf lorone wa iskanisani lan kasukun huruf kang kaping pindho ay Al-Qudusu Al-Qudsu takhfifun iku krana ngentengake. Jadi Al-Qudusu dibaca Al-Qudsu itu tujuannya adalah takhfif untuk meringankan bacaan. Wa utai Al-Qudsu at-tuhuru iku suci. Jadi yang dimaksud Al-Qudsu itu suci.
Wal arundul muqaddasatu, wal arundu lan utai bumi al muqaddasatu kang den suciake, al mutahhiratu tegese kang den suciake. Jadi yang dimaksud wal arundul muqaddasatu itu al mutahharatu. Jadi bumi yang muqaddas itu bumi yang disucikan. Wa baitul muqaddas lan utai baitul muqaddas iku minha setengah saking mutahharu ma'rufun iku den weruhi. Jadi yang dimaksud Baitul Muqaddas itu adalah tempat yang disucikan yang sudah terkenal. Jadi Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis itu sudah terkenal sejak dulu karena banyak nabi dan rasul Allah itu menempati tempat tersebut. Wakilalan den dawuhake apa anak Ibrahim sak temene Nabi Ibrahim al-Khalila kang jejuluk al-Khalil. Da'a iku ngundang sapa Nabi Ibrahim litil kal ardi maring mengkono-mengkono bumi bil qudsi kelawan al-qudsi. Fasumiyat mongko den arani apa al-ard bidzalika kelawan mengkono-mengkono al-qudsi. Ada pendapat yang menyatakan kenapa kok dinamakan al-qudsi, karena dulu Nabi Ibrahim al-Khalil itu menyebut tanah tersebut dengan al-qudsi, sehingga dari penyebutan Nabi Ibrahim tersebut nama al-qudsi ditetapkan sebagai nama tempat tersebut. Dan yang terkenal sekarang adalah Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis.